Dai Dani, io dico per Dani Si però se te alzi così, no ti dico che così non fai, non vengo mai giù Però se te alzi la mano ne vedo Si si fate tutte e due leva Non sto facendo mica leva No no fate tutte e due lo stesso No, non voglio fare leva Dai Dani Tutta la sera Dani Tutta la sera? No Dani, c'è una letta un pochino Guarda lui sta facendo leva giù Sta facendo leva giù Sta fai con... vabbè Dan, Dan, ce la puoi fare Ce la puoi fare lì? Dan, Dan è il nostro uomo Perché sai cosa ha fatto adesso? Ho capito, ho capito Guarda tu, ma ti dico tutta la sera Non sto facendo L'hai fatto tu non io Capito? Però anche se fai così Tutta la sera non ce la fai No, siamo pari Siamo pari Siamo pari Siamo pari perché te Se io ti faccio così Te vai giù Te vai giù Non l'ho fatto così Ma mettimi giù Tirammi giù Tirammi giù Tirammi giù Adesso? Si, tirami giù Tirammi giù Hai visto? Hai visto? Hai visto? Hai visto? Adesso io faccio Adesso io